media tum hanta nangli tum laan ajo setame nangli tum apor nang cipi pot nangli tum media atum apanta chorolo lasi nili tum kopi posi ningwe ladak nili tum asai hemalong nili tum kacing rum nang kokma laso alam the puta ke lalo lasi nili tum non kedam tang atumi molom abirta nilitum arjulong lo late news media long nilitum theklong lo lasi nilitum abangke ahokpet abangke nilitum karbiang long labor union nilitum dak birla nilitum central committee pen nilitum abangke laso alama bangke nilitum arjulong le lapen thang information ta nilitum long le det ajoini si nilitum alang litum apantame laso abang nilitum rabdun thek thedet ai sonsi dokoklo lasi nilitum ke alang li tum lahai hui kache plang abang ke nili tum ta condemn lo alang li tum konat penone lebar tum wangsi dakar biang long la ananga chuklem apot abang ke nili tum ta alang li tum phan bang ke pinrem pon lo athe nili tum la kar biang long labor union nili tum alang li tum ke nili tum member ta kali la pe nili tum along thanga connection ta we setami alang li tum la an akai lo pen kar biang long nanga cheklem na chuklem lahai huya bangke nilitum ta lang litum phan condemn lo athe nilitum lahai information long posonte nilitum directly si nilitum la central committee nilitum labor union pen si nilitum laso lam aluna bang nilitum inside un thekja porlo setamin lahai lam aluna bangke nilitum information long le data join si nilitum bangke te non laso alama bangke odun thek thedelo lasi nili lam the abangke lan pajer midam uji po bang athai velo lastame nilitum phan jongsi do posonte nilitum ke otpon vekji lapen claim vekji lahai ke nilitum akamlo nilitum asailo puse nilitum ke chipu ponlo me non ladak det pokalilo nilitum karbiang long dang pi along setame itum la labor pen la sona asona khotana ke pho bangke jongsi nanglitum information ang pi putang te dak nilitum office long wangnon dak central committee office dak birla malo biusia thengno lasi nanglitum dak nang humri lo tangte nilitum phan nang chetongpo lan cholo is Karbiang Long district committee president mai pu bang si ki pudunji media hoi bang si kaninje dunje bangalalo je ili tumalo non alamaru penan suluk sudah son si dukolo ho ladak non dipu arong sepi long la flyover bridge kimbo malong sami ang tan me kebang inur abihari asok gupta budi asok gupta lata alang li tame inur arta jum hek ningkan khripi also pephan kachulang ramji ku kabor ialong nilitum ahin ben sami alang li phan bangke condemn lo lapen ke sodak pen alang phan ardi dojot pen insai pona pusi nilitum labor union hi mentame alang tum han nilitum puduno lasi nilitum kai ke tan injelo je ang tan men ki bang la bangso kachong dar phai ke bat pi gajok itum la sona homoisa ke la ke tuwe chot panwi si chot lapukali ke dam tang dar julong bom lo lasi la puson nong si litum no aphai la ka behra pen kang da tung sa aphai nang bat bom prote amso si la puson akisung mail tum along do ko hi pusin li mathadam lasi nilikai ke tan injelo la da bangke ilitum adima bangke bihek posi la da bangke ilitum la lukela tum la dak do thip abari miltum la karbia khai bollo la tribal la khai tum ane te ilitum amuluk dopi kachong datum lasila tum hansi dak dim klong chak lupute khala mithamun bangke ilitum mithamun aji sa ang tan me tum mute kopi pone kaprek akama thape na jok tum kaprek asai deng deliti ne pusona ki sungdu asini tum ningduk lo la pen ken li chuning ri ang tum Karbiang Long arat phan je kopi ni liwar atum yong sa ki sung aki boy doko pote nilitum da Karbiang Long liwar nyon do nilitum mithang asai hem na berla long sidulo adak nilitum information lo late kapacini alam nitum hang isibak berta nang pacini lupute ko an man nitum ka cerap dunai same nitum cerap dun thekji same information sa abi putne nitum tong sikor bang cerap nikhe po apit pijo pen salam adulong rong ite jala puson lasi nitum da office dolo aso office ong sena humri popsini li bangke kadoi bane tuning rilo lasi nitum makor delo iltum maching hom ko mane abang pulo case e budul ne ko son ne alang tum tame panwi si pulo je lebar nyon tum han tuning ridam lo ba netum chingwai dam lo pusalang tum pulo ba pena adim ke nitum tame kapari pon da do selang tu pulo tame nitum lo mangke alang tum bangwel ang no make lasi dak nitum Karbiang Long make lebar no mangke hok ban chithan sekime
song ropi doko jerapu mane isi bangke thanda po je nitum bangke Karbi Anglong Labor Union pocho pe United Karbi Anglong Labor Union padu tapi kaluan padu jelapu isi bangke la building others construction pu worker union padu asi kalau so bang tum hantong alang tum kacing kidam none labang tum cine staminil tum bangke thang kacing kiya belang pusinil hin bangke kudam ji asi alang tum ninje lohor su Labor Union matin tum bar request tum ba isi ki theper besa mi alang tum chuni ridam lo pusalang tum pulo tamil tum mangke bang belang asi kinang sot jong sidukok ni tum han adorkar jong sidukok putin nil tum lo wangon cingkinon dak central committee district committee dolo itu me cingki cingwaina kopi a step si ke dengjima nil tum kai kita arjap thip si dolo lalo Karbi Anglong kisung ke laso kisung poli sonsuri ba je kuno kisung tame itu kai kita arjap thip si do asi nil tum Karbi Anglong Labor Union pentame kacongdar fandele nil tum sai ki dengwon la bukali kapre Karbi Anglong homoisa do an ka menil tum kapam mission je fan labangso akisung along kaki kacirap di mangke nil tum kai kita arjap thip sidu lalu lapenthu isi ningdu kalam abirta je rohalong hola ilitum kacing hon Rahul rongpi alang li phantame alang li mithan si society kuri pusi alam klang lo tame ilitum thadami mere salam lasi la an ki bi kosan si society lalu lasi la sabuta tame nil tum peng condemn lo pen ningdu pi alam lasi nili chuning rilo angtang ki bidu na bangke pang arnai pusi nili Karbi Anglong araphan nili chuning dang tu angtang bidu nang ne itu dak an pen sampai mithang api apudo blote unci pen se alang tum ta asuma da fight me cibilo posi an pen alang tum cebori pen sedak mithang adim si lubang ke pachali nangji panjara side me dak si paklem ponai pusin libang mathadam ang tang kibilo pute iltum risalam pina la sela hay homo isa iltum pawe daji bolte cerok tok pen ke api aputun da dunangji nirpu bangke lalo lasi alang li phandame jetuni kila so akhotona kipadukok bala so akhotona kidodet hemtun atum hantame kladak pen alang tum masuk alam ilitum kelong ya phan mangke ilitum kaduga ve Karbi Anglong hamphang song doan lapen ke song ki doan ilitum parti dhorom khai jibu pe pen masuk akangsai labangso alam kladak pen ilitum kelong ya phan mangke ilitum kaduga ve cerara pesi labangso alam Karbi bangke itum long da prang ji lalu sela hai hu phutha bangke ilitum ki pudum me alam gabe sami information pa munta ninje lo information ave poiphak sami tum social media lo theklong ajoini si ning jikhang ne pen ilitum thurjok pen sami non ason ajwa por sami tum nang tum han social media tum chang si labangso alam ke kaddo ke Karbi Anglong ra teme tum pachini pon nakolo lalo lasi ke bang jelang bangke ilitum isibat iklaibet dupen Karbi tang te Karbi puchima thasi kaching hon bang donangji lapen kacerap koso ang deng si cerap mimal aso bangke iklaibet pen si cerap ponang claim ponang por lalo lasi ni lam bangke lan ajin pajir midam de lo lapen lan pading de lo ni yang si kenang lang ba pini ke thanai sampai ni tum asal tum delang alal tum menle tum ari pantha lasi nilam thilan si ton pol Bijasing rongpi nili thekthedet sitame Karbi Anglong Labor Union keseng 2019 with effect from pu ingrayalam kecheng alam thepen non pinian ningkan pho therok lutik bomlo lapensi 2019 pen wang bom pulutang te 2 January pen si nilitum adet hot pen kengkam chior bom lo si mopen nilitum Karbi Anglong Labor Union dak birla sai hemalong pen akehai sar rising milik chunbang lapente akehai sar longsing kramsa alang li than lo alang li district along a president manang te amai phuik lo puthot niliphan sitame mesen a information wang je first May Day mandang te International Labor Day adi hu kam claim cepet du karet lapente oi naya ret niliphan la swalam naing sai du nangi tuta puik lo lasi laswa information ke long pen lahai ke International Court of Justice along nangyi sitame to Supreme Court of India High Court of India dak Guwahati anta dam thekhe sitame dak ilitum Chief Judicial Court do lahai alam akam ke chingwai dam nangyi kaching sai aron son thak sitame mane ang tan pen kewang non Karbi pen chenglok kumane dak Labor Union along a member ka ve lapente Labor Association along thang alliance ka ve tum ta wang po alang litum government pen labor card ka ve manang te kupine private company punoi ayat sitame dak na chongdat pen ka ve tum phan an nangge cheplang tap akam sitame
dak Karbiang Long di Purong Supialong suluk sodak Lebar Conflict Act 1946 aron klang lahaya puthak sitame than bom lo pachini bom lo sitame kachini ne atum si ong mung nak lo si nili ke than tang anabang ke lapuik lo ayat alama kam sitame ilitum social organization manangte union manangte ilitum song kaciya anke ilitum kecitu nang yakam pulo tangte aprangsi birta cipinang ye lapente laswa birta tengpen insai dun me insai dun no ilitum lang nang ye lasi kangsa ya cetai dakke komhek lebar korta velang ilitum malong lasi lebar union apan kupine akichok che jong tanglo pulo tangte nilitum ta kangsa ya ron pulo tangte council do lasi council along akor talong sitame insai damun non nilitum Karbiang Long lebar union penke lebar union board chairman sar khorsing timung hai dolo alangli kaciya ron ateng pen Karbiang Long autonomous council along pen ilitum hanang jabom Dr. Tuliram Rong hangsara hukum do laso hukum ateng pen si nilitum taciya igbom lapen Karbiang Long autonomous council pen NT Autonomous Council apawar pen an kaceplang tapapang ke lake nili tumta deng dun tong thek the op dun tong thek the bima nili tumta Labor Law of India ron pensi kang cap kang sai si cia bom lapente International Labor Organization a constitutional right manangte a fundamental duty manangte a worker employee and ministerial board hala warning body tumnang kiya rondo ILO Geneva, Switzerland pen. Hala soron sini litumta cia igbom. Lasi, korte lapente inggi ratum. Karbiang Long lebar union apan ahok pet. Kacia ji, ahok pet keklaim ji pelutang te metang kacia ron mante constitution citok hurnang ji. Lapente kacia ron dak artikul amukha cilang pakapakanang ji. Lasi nilitum kacia anke nilitum ke on behalf of Union Labor Minister of India, on behalf of Cabinet Labor Minister of Assam, on behalf of Karbiang Long Autonomous Council, laso under control si nilitum Ciabom, lapente nilitum Chief Judicial Court along sitame CMJ dak dipu kang saya hem sitame nilitum court affidavit paka lasi nilitum han nang chong thui rok rak nilitum han pene a lebar conflict act lebar tum pacarbu nang lam thama pachi phunang polutang te nilitum ke thana sipon paprang ji thana pondet pen hadak kortalong sing sai damji lapente kortalong kang sai arona teng pensi dondo hukum mane kecuklem lang no tum ke lake dondo hukum poing tangkok po lapente ingraji alam pen pulo penalti cebat nang kokpo kali pelutang te kriminologi madang te ado ot KN pen pelutang te lake punishment do lasilhaya punishment ke cuar iedet skeme lapente India non judicial ron pensi claim nanggi pusi nili thekthedet sitame nili dak mai pu pen ciapon bom si kado kawe kethek dingatum abidi nilita endam si lahai pensi Charlie dunik bomlo kardom sir